Ydych chi be? Dwi'n cefnogi Everton. A bob tro dwi'n meddwl mae Cymru enwog sydd wedi chwarae ni, dwi'n meddwl am Neville Southall, Kevin Ratcliffe, Barry Horn, Dai Davies, Mark Pembridge, Gary Speed. Ond heddiw yma, dwi'n dod yma i gyfarfod rwy'n arall sy'n gobeithio gwneud ti i'r rhestr yna o fawrion. Dyma Gwenan Harris, ymysodwraig rhyngwladol Cymru. A fori, mi fydd hi'n cael y cyfle i wneud rhywbeth nad ydy'r un Cymro wedi wneud ers 15 mlynedd, sef codi'r gwpan yn lliwia Everton. Wel, mae rownd derfynol cwpan FA y merchaid i Llun. Ti'n chwarae, ti'n dech ymlaen? Ie, wrth gwrs, bydd yna achlysur fawr iawn. Ni wedi bod yn gweithio'n galed yr holl tymor am gêm yma, so gobeithio byddwn ni'n gwneud yn dda dod nôl gyda'r cwpan. Wel, y gwrthwynebwyr ydy Arsenal. Maen nhw'n dim da dydyn. Ydyn, maen nhw'n tîm gryf iawn. Ond ni wedi chwarae ni ddwy waith y tymor yma, ni wedi ennill unwaith a maen nhw wedi ennill unwaith. So mae'n mynd i bod yn gêm galed iawn, ond fi'n credu os ni'n chwarae fel ni'n gallu, wel, dylsyn ni ennill. Ti wedi sgorio dipyn o gols tymor yma? Eitha tipyn. Fi wedi bod ar y fainc rhyw faint o weithiau hefyd, so fi wedi trio wneud beth fi'n gallu pan fi dod ymlaen, neu pryd fi wedi dechrau, fi wedi sgorio eitha tipyn. So, fi wedi sgorio rai, ond mae un o'r merched fi'n credu bod hi ar 25 y tymor yma, so mae'n dda. Ond i fod yn onest, mae eitha tipyn o'r tîm yn helpu mewn gyda'r gol, so it's dim problem. Wel, mae pawb yn y tîm yn Saesneg ar wahân i chdi. Ti'n cael rhyw stick yn falle gyda nhw? Ydw fi yn cael eitha tipyn. Os fi ar y ffôn neu rhywbeth, maen nhw jyst gyd yn troi rownd a jyst yn stare arno fi. Maen nhw fel live audience, achos maen nhw jyst methu deall unrhyw beth fi'n dweud. Ond maen nhw'n lyflu, maen nhw'n really wedi helpu fi setlo mewn. A ie, fi yn the better right jokes weithiau. Maen nhw'n trio wneud yr acen a maen nhw'n swnio Jamaican. Ond ie, mae'n neis jyst bod yn rhywbeth wahanol fan hyn a fi'n really joio. Maen nhw'n neis. Joe, do your Welsh accent? I can't do it. Bydd yw'r peth anodda am chwarae Everton, sa'ch ti'n dweud? Jyst y lefel, o'n i'n chwarae'n eitha dda tymor diwetha, dyna pam nes i symud fan hyn, ond mae angen wneud yn dda pob wythnos, yn pob sesiwn ymarfer, dim byd allwch chi wneud yn anghywir, mae lefel jyst ar safon completely wahanol a mae jyst llawer o pressure i chwarae'n dda pob wythnos a wneud yn dda yn ymarfer hefyd. Wel, mae Arsenal wedi ennill yn gystadleuaeth yma 4 blynedd ar ôl ei gilydd. Osa bosib ella bod rhywun yn meddwl bod nhw wedi colli cyn cychwyn? Fi credu mae tîm oedd yn neud hynna i fod yn onest, ond i ni ddim. Ni'n gwybod bod ni'n gallu rhoi gêm rili dda nhw, fel nes i dweud o blaen, ni wedi cyrra nhw unwaith tymor yma'n barod. Byddwn ni cyrra nhw 3 gol i ddim tymor diwethaf, so fi'n gwybod bod ganddyn nhw falle'r edge achos bod ni wedi bod mewn sy'n gymaint o rowndiau derfynol o'r blaen, ond sa'n credu bod hwnna'n mynd i wneud nhw wahaniaeth dod i Llun. Sa'ch ti'n sgorio'r gol fuddigol dy Llun, sa'ch ti'n dathlu? Sa'i gyda clem, really, bys ni jyst yn mynd mad. Na, fi'n licio dathlu, fi fel arfer yn gwneud rhyw fath o cartwheel. Dath yn mynd at y corner flag yn edrych Tim Cahill yn fe, I fod yn onest, tymor diwethaf pan ni'n chwarae Bristol, nes i sgorio yn erbyn rein a nes i'n neud hynna. So nath gweithio allan yn dda i fi, ges i bach o stick pan nes i cyrraedd yna. Sa'n gwybod bys i jyst yn mynd yn mad fi'n credu, jyst redeg off rhywle. Wel, Gwenan Harris, gad i chwarae chdi am y sgwrs. Diolch. Mae yna lyfr wedi cael ei sgwennu yn barod am Cymru sydd wedi chwarae Everton, a dwi'n wir obeithio, fyddech chdi yn yr ail gyfrol beth bynnag. Ie, a fi. Diolch. Ia.